Dá mbeifeá I dtír seoir feadh cén scéal a bhfiosrófá. Ceapan bar bhaith an beidir dulgadí set scanán agus breathnú céir atá gceist leis an aistóireacht agus leis an dearad an státe nó an set agus ruirí mar sin go háirithe in éireann. Bhálum daine rud le scanán íocht nó le aistóirí mar tus an simegum lei sin. Well, go farsantá tólón le simegum sa fashiún agus bhálam fecintáis ar an próséis a taon si tríd chun sais an jar déirnacha á. Ruigen faoine cogaí atá Carlúnta nniu. Mé bhíon an ceirú le stoppachar agus an fearna a chuchan cín inniucht an lei, ba mé ansásta. Chunker imrain an fear scéal ar alín, ein sort like leabhar scanán. Ceapan go bheith me géirí Iriseoirí anamh ar cultúrtha difriúil timpeall an da. Ceapan tá sé topic an simil agus beidh simigum na difriachtaí idir na cultúr go leir fiosrófá. Walk mé timppel chun scéal is astí á agus tuircí scuomh ar siúd. Tí faoi like no world records aisteach bhfuil daine clú. Bhí aisteach nach cloisiú tú degan á an nniuacht.